Terveh teile, hyväd kaččojad! Vuorus on uudislähetys karjalan, vepsän da suomen kielel. Teijänke olen minä, toimittaj Šestak Anastasia. Allus sanon lyhyesti piäaiheilais. Tänäpäi algavuu uuzi opastundovuozi. Opastajil da opastujil se on suuri pruazniekku. Jyrgiläs avattih sportulagivu da kižakohtu lapsile. Sen avuandua rahvas vuotettih 5 vuottu. Karjalan kanzallizes tiatras varustutah uvvin ozutandokavven avajaizeh. Se algavuu «Russkoje pole» nimizel spektaklil ven'an kielel. Tänäpäi 1. päivännö syvyyskuudu algavuu uuzi opastundovuozi. Omad verijäd opastujile avatah kai tazavallan opastundolaitokset: päivykodid da školad, opistot da kolledžad sego yliopisto. Tänävuon kogo Karjalas enzimäzeh kluassah lähtey yli 7700 lastu. Kaikkeidah tazavallas on piel 70 000 školaniekkua. Petruskuil enzimäzeh kluassah lähtey 3650 lastu. Kaikin ruvitah opastumah školas. Kezel školii kohindettih, ostettih uuttu laittehisto. Tänävuon alguškolan opastujii ruvitah syöttämäh ilmai. Pandemian perijä opastundolaitoksis pidäy noudua turvalližuussijändölöi. Sanakse opastujii ruvitah laskemah školah pienin joukkoloin. Kaikile pidäy olla muaskuis, jogahine kluassu suou oman opastundopertin. Opastundopertis muasku voibi heittijä, ga muijal školas kaikile tuaste pidäy olla muaskuis. Huogavumah da syömäh ruvitah aigulistan mugah. Erähis školis ruvitah opastumah kahteh vuoroh. Tänäpäi pruazniekkah kerävytäh vaiku enzimäzen, 9. da 11. kluasan opastujad sego enziluokkalazien vahnembad. Kui pruazniekkua piettih Petruskuin suomi-ugrilazes školas, sanalemmo uudislähetykses huomei. Midä pidäy luadija, ku Karjalan tazavallan kandukanzuin kieled elettäs iälleh da karjalakse da vepsäkse paistas nuored? Karjalan kanzallizes kirjastos jatkuu «Karjalan kandukanzuin kielien elvyttämine» nimene tiedokonferentsii. Sen aigua tiedomiehed da kielen aktivistad paistah karjalan da vepsän kielen henges pidämizes da kehittämizes. Tiedomiehidin sanoidin myödhi miirus kaikučes kahtes nedälis koleb yks kiel. Ven'amal eläb 300 kielt i 12 kymnenišpäi oma surman kyndysel. Kut kaita da kehitoita Karjalan igähižidin rahvahidin kieled, kut anta nid nuorele polvile, vastusid mugužehi kyzyndoihi jo ammu etsibad tiedomiehed, kielaktivistad da valdmiehed. Senžo polhi pagištas konferentsial Petruskuiš. Ani tarphašt om kulistada sidä, mii om tehtud jo. Mišše myö nägižim meidän mugažen alandusen. I omiknid se alandus mugažo, mugane tarphaine meile. Om kaik tehtud. A ken nid sidä om tehnu, mičid problemoid om syndytäny nid se meidän tehtud alandus. I nid se nägub, mišše om problemoid. Konferentsial tiedomiehed starinoičibad jälgimäži tiedoid kielsituatsian polhi. Nene tiedod oli kerätud rahvahidin ezitäjilpäi. Situatsias om hyvid puolid, omki pahoid. Ozutusekš läs kaik vepsläžed da karjalaižed, kudambid kyzeltihi, vastsiba, mišše tahtoižiba, mišše heidin lapsed pagižežiba kodikielel. No kaik se hö toivoba, mišše kielt lapsed opindaškandeba školas. Tiedomiehed sanoba, mišše harvinaižes kanzas oma lapsed, ked kaikin aigan pagižeba karjalaks vai vepsäks. Mii nuorembad oma kazvatajad, se pahemba lapsed tiedäba kielt. Minä muštan, kos Jevgenij Ivanovič Klementjev viel pagiže, mišše meil oli jo kakskieližus. I myö olem kadotanuded meidän armhad kodikieled. I om kuti vägistanu ven'an kiel, eräsed lapsed ei pagiškoi. Midä sid tehta, kut pöördutada meidän kodikielid tagaze? Konferentsial huomattihi, mišše jälgimäžel aigal lapsidin lugu, kudambad opindaba karjalan da vepsän kielt školiš, kazvab. No siš omki toine paha puol: kielurokoidin lugu väheneb, kielmahtoid opinikoil oma hondombad. Tiedomiehed sanoba, mišše nygödz om kielaktivistoid, kudambad holduba ičeze kieles da napriba tehta kaiken sen täht, mišše kiel eläiži. No kaik se heit om vähän sen täht, mišše vaihtada nygödläšt situatsiad. Kaik se nygödz Karjalas tehtas suuri at karjalan, vepsän da suomen kielen hyvydeks. Lapsil da vanhimbil om voimus opita kilit maksmata, piastas kirjat, lugintlehtiset da žurnaalat, tehtas TV- da radioprogrammat. Jo 2 vuottu meil ruodau meijän resurssukeskus i surdu ruoduo ruodau sežo Kursiloin näh, meil oli mulloi pietty suomen kielen, karjalan kielen, vepsän kielen kurssit, tänä vuongi se ruodu rubieu jatkuma. Tänä vuon mie avammo surdu portualuo, Oma Media portualuo rubieu ruodamah, i kaikkii kučuin minä sen portualan kaččomah, ku sie sežo ruoitah kurssat, sie ruoitah meijän eriluoduset kniigat kačottavakse pandu, online-kurssat sežo ruoitah. Tervehtulluo meijän oma portualan avajazih. Konferencija Petroskoiš jatktasse 2 piäiväd. Se vedetas «Minun kodikiel» projektan myödhe. Seminarat mugoižeks žo teemaks linib tehtut völ Čuvašijas, Marij Elas, Sahalinan agjas da Moskvas. Marija Filatova, Konstantin Nikolaenko, Elena Melnikova, Viestit Karjala, Petroskoi. Jyrgeläs avattih sportulagivuda kižakohtu lapsile. Jyrgelän rahvas vuotettih sen avuandua 5 vuottu. Nygöi heil on kus kižata kriukkah, da i lapset ainus roitah silmis. Jyrgelän sportulagivus roittih tazavallan paikkalizien ehoituksien kannatusprogramman avul. Tämä on yksi seitšemes projektas, kudama todevutetah tämän programman avul Priažan piiris tänä vuon. Tädä prozniekkupiäiviä Jyrgeläs vuotettih 5 vuottu. Sportulagivon avajazih kerdyi vähilleh kai kylä. Jyrgil ei ole suuri, tie eläy vähästy enämbi 30 hengiä. Ga kezäl on täyzi kylä rahvastu, vahnembuo dai lastu. Yksi heiz on Karjalan tazavallan kauneh gimnastiekan joukkoh kuuluju Marjana Goškieva. Häi varusti kaikile čoman lahjan. Tyttö leikkaigi ruskien lentan ubouvven sportulagivon ies. Miele suoha oma sportulagivo tuli jyrgilčöil vuvvennu 2015. Silloi kandukanzoin piäivänny kyläs piettih enzimäizet Jyrgelän kriukkukižat. Putillistu kriukkupelduo kyläzeulluh. Tulieh stadion ahniškoi, paikalline valdu andoi tyhjän hyllätyn kohtan posjolkal. Sidä kabrastettih kogo kyläl. Meile täs oli kaksi barakkuo surdu. Sie, konešno, vahnat oldii, sit kai murettii, sin mie ploššadkan duumaičimmo luojie. Kuni ubiraičimmo, oldii jo puut, lomu oli, mentii, a mie. Konzu kač ubirimmo, sit vadovcat tuldii, sit autettii toža kač oigendettii, kai liijat otettii. Ielleh kylän neuvosto pietti kyzyi abuu Karjalan paikallizien ehoituksien programmaspäi. Jyrgilčät yhtyttih kilbah kaksi kerduo, ga voitettih vai tänä vuon. Sportulagivo maksau läs 674 000 rubluo. 520 miljuunuo suodih Karjalan tazavallan kukkarospäi. 68 500 andoi Vieljärven kyläkunnan haldivo. Dostalit 85 000, aiga suuret jengat pieneh kyläh niškoi, rahvas kerätti hiče. Minä olin syndyny da olin eläny pienes kyläs 30 vuot. I minä tiedän, kut sigä elädä. Tänämbei minä olin ihestuhus, miše oma miehet, kudamba tegibä jäijän kylän tahta. Se om lujas hyvä. Jyrgelän sportulagivo on yksi 84 projektas, kudamat tänä vuon suodih jenguo Karjalan tazavallan paikallizien ehoituksien kannatusprogrammaspäi. Nämih tarbihih on annettu endisty enämbi denguo, läs 60 miljuunuo rubluo. Vot minul ylen miellyttäy, gu nengoizes pienes vahnas kyläs gui Jyrgil stroittih nengoizen hyvän kižakohtan. Täs voibi liedžuo, kižata da midä vai sua. Maguajal kažil hiiri suuh ei tule. Sygyzil jyrgilčät tuostih huovatah yhtyö paikallizien ehoituksien kannatusprogrammah, pidäy aijottuo sportulagivo dorogu puoles da suoha piha tuli pimieh kylän agjah. Uvvel kriukkupellol kezäl tahtotah pidiä Jyrgelän kriukkukižat, nendhäi tänä kezän jiedih pidämättäh. Olga Ogneva, Konstantin Nikolaenko, Elena Melnikova, Viestit Karjala, Jyrgelä. Tänäpäi, 1. päivännö syvyskuudu, kuulužu karjalaine runoilij da kiändäj, Karjalan da Ven'an arvostettu kul'tuurualan ruodaj da Karjalan tazavallan rahvahan kirjuttaj Marat Vasiljevitš Tarasov täyttäy 90 vuottu. Не печалься очень-то. В доме мир опять. Marat Vasiljevitš Tarasov on syntynyt 1. syyskuuta 1930 Karjalan neuvostotasavallan Kontupohjassa. Sodan ajaksi Marat, hänen äitinsä ja sisaruksensa evakuoitiin Vologdan alueelle. Perhe palasi Karjalaan vuonna 43. Marat kävi koulun Kemissä, Segezassa ja Sortavalassa. Vuonna 49 nuoren kynästä lähti ensimmäinen runonsa, kun taas kahden vuoden päästä «На рубеже» aikakauslehdessä julkaistiin hänen ensimmäinen Opiskelijat-runoelmansa. Vuonna 53 Tarasov valmistui Petrovskon valtion yliopiston historiallis-filologisesta tiedekunnasta ja yhden vuoden kuluttua Maksim Gorkij kirjallisuusinstituutista. Samana vuonna päivänvalon näki Tarasovin ensimmäinen «Подвиг»-runokokoelma. Ja vuonna 55 hänet hyväksyttiin Neuvostoliiton kirjailijaliittoon. 50-luvulla Tarasov johti «На рубеже» aikakauslehden runotoimitusta, kun taas 60-luvulla hän toimi Karjalan kirjailijaliiton vastaavana sihteerinä. Marat Tarasovia tunnetaan hänen karjalaisten kirjailijoiden ja runoilijoiden, muun muassa Jalmari Virtasen, Tobias Guttarin, Nikolai Laineen ja Jaakko Rugeven tuotannon käännöksillä venäjäksi. Tänään Marat Vasiljevitš viettää 90-vuotisjuhliaan. Karjalan kanzalline tiatru valmistuu uudeh ozutandukaudeh. Tiatru avuau sen ven'ankielizel «Russkoe pole» nimezel spektaklil. Se on luojittu Boris Vahtinan «Yksi täyzin ozakas kylä» tevoksen mugah suuren ižänmuallizen voinan voiton vuozipäiväkse. Enzimästu kerdua spektakli ozutetah jo huomei. Artistat pietäh jälgimäzii harjoituksii. Meijän toimittaj Julija Petunova kävy kaččomah yhty niilöis. Вот так. Хотел я... Ой! Nuoret Miheev ja Polina asuvat jossakin venäläisessä kylässä, joka on kirjailija Boris Vahtinin mukaan täysin onnellinen. He rakastavat toisiaan eivätkä edes aavistakaan, että tulossa on maailman kovimpia hätiä. Sen nimi on sota. Särkeekö se nuorten rakastavien unelmia? Kyllä. Sodan ensimmäisenä päivänä he viettävät häitä eivätkä enää tapaa toisiaan. Sota mullistaa kyläläisten tavallisen elämän. Tuleeko elämä epäonnelliseksi? Ei. Tätä Boris Vahtinin ideaa korostaa näytelmän ohjaaja Aleksandr Ovchinnikov, joka nimitti näytelmänsä «Russkoe poleksi» eli venäläiseksi pelloksi. Есть такое выражение: жизнь прожить, не поле перейти. On sellainen sanonta, elämän eläminen ei ole pellon ylittämistä. Tästä aiheesta on myös monologi päähenkilöllä. Tämä sanonta synnytti mieleeni idean venäläisestä pellosta kuin venäläisestä elämästä. Eli on elettävä venäläistä elämää ja oltava onnellinen mistään huolimatta. Enkä muuten mitenkään muuttanut Vahtinin tekstiä. Kylän rajoja ylittänyt kyläläinen filosofia, rakkaus, sodan äänet ja sen seuraukset tulevat näytelmän katsojien silmien ja sydämen eteen. Kylän filosofia ja viisaus ovat yhdistyneet vanhan ukon hahmossa, joka ajatuksineen punaisena lankana kulkee näytelmän läpi. Tämä hahmo tuli ihan niin lähellä mua. No, jokainen rooli kyllä näyttelijällä tulee lisää ihan niin lähellä, mutta tämä tuli ihan niin lähellä mua, että mä olen itse kotoisin Uhtuasta ja Kalevalasta ja mä tiedän semmoisia ukkia siellä, että on ollut. Mullakin mun lapsuudessa oli ihan mun kadulla, ihan vastapäätä asui semmoinen ukko, joka, sillä oli parta. Mulla ei ollut täällä partaa kyllä, mutta sillä oli iso semmoinen harmaa parta ja mä aina niin kuin omalta mummolta kysyin, että mikä hän on, no se on se ja se on se. Eli mulla on ihan niin kuin täällä kuva siitä ukosta, eli vaarista, mitä mä esitän ihan sieltä lapsuudesta. Uudessa esityskaudessa Kansallinen teatteri noudattaa kaikkia koronatilanteeseen liittyviä suosituksia. Me myydään vain kolmanneksen katsomopaikoista ja se tarkoittaa, että katsojat sijoittuvat katsomoon turvavälein. Myös olemme tehostaneet siivousta ja pintojen desinfiointia ja auloista sekä vessoista löytyy käsidesiä. Kaikilla aulapalvelun työntekijöillämme on maskit ja käsineet. Ja myös katsoja, kun hän tulee teatteriin, hänellä pitää olla maski. Ja katsojille mitataan kuumetta. Ja totta kai me pyydämme katsojia tulemaan teatteriin terveenä. Ja jos katsoja tuntee olonsa sairaaksi, hänellä on aina mahdollisuus vaihtaa lippunsa toiseen esitykseen soittamalla kassaan. Pysykää terveenä ja tervetuloa teatteriin. Teatteri kutsuu kaikkia Ruskojapuoli-näytelmän ensi-iltaan 2. syyskuuta. Sen jälkeen näytelmä esitetään Jaltan toisessa kansallisten teattereiden festivaalissa Krimin teatterisyksy. Julia Petunova, Konstantin Nikolaenko, Elena Melnikova. Viestit Karjala Petroskoista. Syvyyskuul Priažžan etnokultuurikeskukses ruvetah ruodamah karjalan kielen kurssit da paginklubbu karjalan kielel. Kurssiloi pietäh Priažžan etnokultuurikeskuksen uvven Priažžan lagivus nimezen projektan hantuzis. Midä ruoduo kuuluu täh projektah? Siih näihti meijän toimittai Olga Ogneva pagizi Elämä etnokultuurikeskuksen ruodajan Elena Ruppijevan kel. Teijän Priažžan etnokultuurikeskukses on pandu rattahil uuzi projektu, sanoli, mibo se projektoi on. Proekta nimi on Priažžan lagivus, sidä ruvetah todevuttamah Priažžan čupul. Varrua sih on andanuh kanzallizen politiikan ministerstvu. Proektu, voin sanuo, ku on monipuoline, ga sen piälimäzii tarkoituksii on karjalan kielen livvin murdehen da lyhdin murdehen da suomen kielen kehittämine Priažžan čupul da vie etnokultuurizen kehityksen da kyläturizman livuttamine. Mitbolla proektan suurimat ruovot? Suurimat ruovot proektan aigua roitah moizet. Enzimäzikse ruvetah pidämäh karjalan kielen kurssit, livvin murdehen kurssit roitah Nuožarves, Vieljärves, Priažžas da Viidanan kyläs. Lyhdin murdehen kurssit pietäh Pyhärves da vie roitah suomen kielen kurssit Čalnas. Nämä kurssit algavutah jo syvyyskuus, i enimät roitah pietty loittua päi. Toizekse suurin ruodu rodieu pietty Säpsäl, sinne azutah Siämärven kuvondotaloi. Kudojuo Säpsäl on, ga heil ei ole puttiilizii huonuksii. Tämä Siämärven kuvondotaloi luaitah paikallizeh klubah, sie nygöi alletah kohindusruovot, pidäy kohinduo tilat, kus ruvetah ruodamah kudojat, i vie nämih tiloih ostetah uuttu kangastu. Sygyzyl tämän hantuzis vie rodieu pietty festivuoli. Festivuoli roi pietty internetas, sen nimi rodieu Kangas. I sidä festivuoli huovatah pidiä kerran kahtes vuvves. Se on toizekse suurin ruodu. Kolmandekse Priažžan etnokultuurikeskus tahtou luodia liikkuimoine siirrettävy ozuttelu. Sen nimi rodieu Karjalazien relikviat. I sit ozutettavannu roitah karjalazien vahnat vehkihet, kudamat ollah ruokos Priažžan etnokultuurikeskukses. Tädä ozuttelu sit suau vediä i sidä suau kaččuo eri kylis, da voibi vediä se kačottavakse muijalgi. Midäbo työ vie tahtotto ruoduo proektan aigua? Vie roitah luaittu nimilavvat karjalan kielel eri laitoksile Priažžan čupul, da vie Tuleimjärven puustos roitah uvvistettu tiijoituslaudazet. Nämä tiijoituslaudazet Tuleimjärvel nygöi roitah karjalakse dai suomekse dai venäkse. Da vie on mieles luodia moine suuri karttu. Se karttu rodieu tiijoitus, etnomuotiijoline karttu, kunne merkitäh Priažžan čuput kai tärgiet kohtat, kai mustomerkit. I tämä karttu pannah dorgal, se roih pandu, konzu ajat Priažžan piirin rajal, konzu ajat Petroskoil päi, sih kohtah se roih pandu. Teil on plonois ruoduo äijy midä, hetkengo teijän proektu kestäy? Enimät proektan ruovot roitah ruottu sygyzyn aigah, no proektu algavuu jo elokuus. Rodieu äijygi piendy muudu ruodostu, ni ilois voimmo tarkeimbah sit sanuo, konzu net roitah ruottu. Karjalan kielen kurssit olla tämän proektan mugah suurimii ruodoloi piettävii. Kuibo teil Priažžas ruvetah pidämäh kurssiloi? Priažžuhei on yksi piendy kohtes. Karjalan kielen kurssit Priežan etnokul'tuurukeskukses algavutah jo syvyyskuus. Myö kučummo kaikkii, kel on himu opastuo karjalan kieleh, meijän kurssiloile. Enzimäine kurssilaizien vastavundu kerdu rodiel 4. päiväny syvyyskuudu 5 čuassun aigua ehtäl. Tulgua kaikin, kučummo endižii opastujii dai uuziigi opastujii opastumah karjalan kieldu meijän etnokul'tuurukeskukseh. Työ huovotto jatkua Pagin kluban piendiä. Kuibo sinne rahvas voijah tulla? Ruvetahgo hyö kerävymäh tänne vai se on kui tahto loittua päi piettävy ruoda? Myö sežo rubiemmo kerävymäh tänne, jatkammo ruodua Pagin klubugi karjalan kielel, kučummo kaikkii, ken enne kävyi Pagin klubah, ja anna tullahgi uvvet rahvas, toinahgi lähikylien rahvas tullah Pagin klubahgi da kurssiloile. I enzimäine Pagin kluban vastavus rodiel 4. päiväny syvyyskuudu 6 čuassun aigua. Tulgua kaikin, šeikuičemmo omua tuliedu ruodua da meijän ruodupäivii, konzu rubiemmo kerävymäh da kudamal aigua. Minä toivotan teile lykkyy tämän proektan todevuttajes, anna kai menöy hyvin, anna teidy lykystäy pidie aigoinai ja alkai ruovot. Passibo sinulle, gospoginas. Passibo teile. Suomen kinotiatrois ozutetah enzimäistö pitkiä kinua, kus paistah enimöiteh livven karjalakse. Syksyn jälkien Saapu kevät on druammu nuoren naisen kelletys rakkahues da rahvahas, kenen eloksen rikoi voinu. Enzimäzet kaččujat hyvin otettih vastah kinon da arvustettih sidä korgiasti. Täl nedälil kinon luodijat ajellah Suomia myö da vastavutah kaččujien kel. Tiijätko sidä? Se lämmittää nahkal ihan muka kui koski. Syksyn jälkeen saapuu kevät -filmu ozuttau elostu Suomes 1940 vuozil, konzu raja Karjalas päi rahvahal pidi pajeta voinan jallois. Karjalazet jouvuttii jättämäh omat koit da konnut da muuttamah elämäi vierahih paikkoih suomilazien keskeh. Paikalliset kačottih tulolaizii ebäillen. Pagolaizil oldih toizet tavat, viero da kieli. Mä halusin tehdä elokuvan rasismista. Ja sen takia, että 2015 lähtien, kun tuli tällainen niin kuin Suomeenkin ja muualle Eurooppaan tällainen pakolaisaalto, eli ihmiset pakenivat sodan jaloista. Mä halusin tällä elokuvalla kommentoida tätä meidän tämän hetken tilannetta. Myöskin sillä tavalla, että mä itse niin kuin muistin niitä niin kuin mun mummon kertomia asioita siitä, miten hän oli kertonut mulle joskus, kun mä olin lapsi, että sotien jälkeen tuli Kiuruvedelle, josta mä oon kotoisin, niin tuli pakolaisia. Hän käytti jotenkin sanaa pakolainen ja mulla rupesi yhdistymään nämä asiat ikään kuin toisiinsa. Kinos 20-vuodizel karjalazel Annil perhinneh ei ole kebiei harjavuo uudeh elokseh. Ga tyttö on nuori, häi tahtou eliä da suvaija. Annin syväin äijäl palau suomilazeh mieheh, kuda on äijiä vahnembi händy. Eigo Anni voi ellendiä, mindäi miehel syväin ei pala yhtön jytyi äijäl kui hänel. Syksyn jälkeen saapuu kevät on Annika Grofan enzimäine pitky ozutelmuelokuva. Enne häi ohjai dokumentu- da sarjufilmui. Enzimäistö kerdua Annika oli kosketuksis karjalan kielen kel. Älä sinä lähde piakkoin minulta ei lupua kysymättä. Minä ajattelen itse elokuvantekijänä niin, että jos mä teen elokuvan vaikka islantilaisista, niin kyllä he siellä puhuvat silloin islantia, koska se on heidän oma kielensä. Eli itse en ole elokuvantekijänä sellainen, että laittaisin heitä suomea puhumaan tai englantia esimerkiksi. Se oli mulle sinällään niin kuin itsestäänselvyys, että he puhuvat sitä kieltä. Timoi Pedri munne kiendi käzikirjutuksen karjalakse, ližäkse iänitti artistoi niškoi kai heijän sanat, da sit kuvauksien aigah oli ainoz auttamas. Enne tädä kinuo niken artistois ei paissuh karjalakse. Karjalankielistö paginuo filmas on 60 procentua. Timoil oli yhten jytyi vaigei kiendiä da opastuo. Abuu löydi Santu Karhun pajolois da paginois. Kaiken luodustu kulttuurua, nykyaikastu kinua, muusikkua, mitä tah voijah luodie karjalan kielel kui toisilki kielil. Tahtosin, ku sit karjalazet, kudat varatah paistaa omal kielel da ozuttua omuo mieldy karjalan kielel, nykyäiset olisivat vähäsen rohkiembat sit elettähes tätä elaigua omal kielel. Filman luodijoin mieles karjalan kieli ei pöllätä kaččojii, semmite filmas on suomenkieline tekstitys. Hyö toivotah, kinos ozutettu istorii vedäy omah puoleh nygyaigazii kaččojii da tahtotah ozuttua kinon Ven'algi. Olga Ogneva, Evgenia Marionkina, Elena Melnikova, Viestit, Karjala. Uudizien jälles kačokkua kanzalliskielisty Omin silmin programmua. Passibo kačondua da kundalendua. Kaikkei hyviä teile, nägemizih.